ʻAita, nō niʻa i te parau e ʻati rahi terā, mea ʻama maitaʻi ʻōna, ʻua rū mai tō tātou mau tupe auahi. Terā mai te ʻati auahi tei tupu i napō nei, i roto i teie nei tētē Technival, e vai ra i tīpae roʻo i toru pū faʻehau tupe auahi, tono rūhia i napō nei, pāpū ʻore rā te tumu o te ʻati o tā tātou e hiʻo mai i te ʻōmuaraʻa o tā tātou mau parau ʻāpī. Haere atoʻa mai tātou i niʻa i teie nei taʻahiraʻa e faʻatupuhia ra nō ananahi i roto ia Papeʻete mai te fare haʻapiʻiraʻa Toʻatā, haere roa i te tahua Tarahoʻi, parau hoʻi rā o te faʻaearaʻa o te mau huru hāmani ʻino ra e ʻitehia ra i ō tātou nei te maraʻa noa atu ra. Tā tātou manihini e fāriʻi mai i teie nei pō Stanley Elacott, mero atoʻa i roto i te pū, tāʻatiraʻa e faʻanaho ra i teie nei taʻahiraʻa nō ananahi. Tā tātou ʻāpī tūʻaro nō teie pō mahana pae nei, hoʻi mai tātou i niʻa iho i te faʻaineineraʻa o teie nei ʻāruʻi motoraʻa nō ananahi pō, i Fataua, mai roto mai te tāʻatiraʻa Tinitai Boxing Club, 30 tiʻahapa rahiraʻa mau motoraʻa tei tārenahia. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, haere roa tātou i teie tiripuna faʻautuʻaraʻa i teie pae poʻipoʻi nei, e ono taʻata tei tītauhia i mua i te mau haʻavā. Haʻamanaʻo ana tātou i te ʻati o tei tupu nei i te matahiti 2020 ra, hōʻē metua vahine, vahine paʻari, tē hahaere ra i niʻa i teie nei tahua Nōsite, tahua tūʻaroraʻa, 87 tōna matahiti, hohonihia ʻoia e te tahi nana ʻurī, teie mau fatu ʻurī tei tītauhia i mua i te aro o te ture haʻapāpūraʻa huru atu, faʻaineinehia mai Esther Parot-Cordet. Je pourrai jamais oublier. À 7 heures, ma sœur appelle pour nous dire : « Maman est décédée, elle est partie. » Mais comment ça ? Elle faisait sa marche au centre et on n'aurait jamais pensé, jamais, jamais pensé qu'une meute de chiens. E ʻere i te heva nei tō teie ʻutuāfare ʻati i mua i te mau haʻavā. ʻA maha matahiti teie nei i tōna haereraʻa e taʻahi mai te mātauhia e ana i te tahua JT i Pīraʻe, ʻouʻouhia e ʻamuhia hōʻē māmā. 87 matahiti e pae atoʻa ra pitbull, bull terrier, mai teie te huru. Mea ʻamuhia i te mea ʻua ʻino roa te hōhoʻa mata e te tino o teie māmā. Le médecin légiste de l'hôpital nous a I tō te taote niuniuraʻa mai nō te ʻite i tō mātou māmā, ʻaita i maraʻa ai mātou. Teiaha te ʻati o tāna i faʻaruru, mea fifi roa nō mātou. Nā tōna hoa, hōʻē vahine mātau rāua i te taʻahi i ʻite iāna, nā niʻa i tōna ʻahu o tāna i amo. ʻUa ʻitehia mai tāna niuniu āfaʻi. On a récupéré son téléphone. Te rahiraʻa o te mau uiraʻa tei niʻa hōʻē ʻurī, Biggie. ʻAita ʻoia i roto i teie ʻati, i au te mau fatu ʻurī. Teie rā, e rave rahi ʻite o te haʻapāpū e ʻua ʻite rātou i te toto i niʻa iā Biggie. ʻUrī ʻo tei faʻaāteahia i te mātaʻinaʻa, horoihia e te puʻa Javel. Piti taʻata faʻahapahia nō te pāruru o te ʻutuāfare ʻati e mau fatu ʻurī tura ʻore. Savaient pertinemment que leur chien. ʻUa ʻite rātou e mea taehae roa tā rātou mau ʻurī. E rave rahi taʻata tā rātou i hohoni na i haʻafifi na. ʻUa faʻaroʻo vau i te mau taʻata, ʻo tei ʻore e pāruru i te taʻata mā te taʻamu i tā rātou mau ʻurī, ʻaore rā e ʻāua tō rātou fenua. ʻUa nā ʻō atoʻa mai, mātauhia ʻia ʻāua te ʻurī e ʻia hohoni. Un chien morde. ʻUa tātarahapa nā tiʻa e ono i mua i te ʻutuāfare ʻati, i tō rātou rā reo e mau ʻurī maitaʻi roa. E tē ʻoto nei vetahi i tō te ture haʻapoheraʻa i tā rātou mau ʻurī. Quand j'ai su ça ce matin, j'étais en larmes. I tōʻu faʻaroʻoraʻa i te parau i te poʻipoʻi nei, ʻua tahe tōʻu roimata, māuiui roa vau, teie rā tē fāriʻi ra vau i teie faʻaotiraʻa. Et j'accepte. Vetahi o te mau fatu ʻurī, e mau taʻata ʻo tē faʻautuʻahia ana nō te ʻohipa rāʻau taʻero ICE. Mai te mea e faʻaotihia tō rātou parau i teie ahiahi, e riro rātou i te taʻoto i te fare ʻāuri i teie pō. Terā mai te faʻaotiraʻa hopeʻa nō teie ahiahi nei, eʻita te mau fatu ʻurī e taʻoto atu i roto i te fare ʻāuri, i roto atoʻa rā i te mau utuʻa ʻo tei topa atu i niʻa ia rātou i teie ahiahi nei, tei raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa 1 matahiti, haere roa i te 3 matahiti. Taui tā tātou nei tumu parau, haere tātou i te ʻāfaʻa nō Tīpaeru i napō nei atoʻa te ʻati o te ura atoʻa hōʻē ia tētē Technival, ʻua tono rūhia te mau faʻehau tūpohe auahi, Papeʻete, Faʻaʻā e Pīraʻe, 1 hora e te ʻāfa i muri mai, pohe atu ai te auahi, te reo ra o te raʻatira faʻehau tūpohe auahi, ʻaita e pāpū ra e aha te tumu mau o te ʻati, haʻapāpūraʻa huru atu faʻaineinehia mai e Rarahu Mahaʻa. Hora 8 i napō nei te tupuraʻa teie ʻati auahi i roto i te taiete Teknival, taiete teie e tītiʻa ra i te mau pehe huru rau atoʻa e vai ra i roto i te ʻāfaʻa nō Tīpaeruʻi. Hōʻē hora e te ʻāfa tō te mau faʻehau tūpohe auahi rohi-noa-raʻa nō te tūpohe roa i teie auahi. ʻUa ʻite te mau faʻehau tūpohe auahi i te tahi fare tahua i hāmanihia i te ʻāuri ʻo tei paʻapaʻa atoʻa. I tō rātou taeraʻa atu, ʻaita i pāpū e nō hea mai teie auahi. Terā rā ʻua noaʻa i te mau faʻehau te tūpohe ʻoiʻoiraʻa i teie auahi. Te vāhi ʻoaʻoa, ʻaita hōʻē noa aʻe taʻata i pēpē i roto i teie ʻati, ʻaita atoʻa te mau nohoraʻa tāpiri i naʻehia i te auahi. Te uiraʻa e tano e ui i teie mahana, e aha te rāveʻa nō te faʻatiʻaraʻa i teie mau taiete faʻaʻohipa ra i te mau materia taʻero? Mea peʻapeʻa atoʻa i tupu nei te tahi mau ʻohipa mai terā, nō te huiraʻatira hoʻi ra, ʻaita tātou mea ātea tātou te ʻoire. Nō reira e faʻaāteahia teie mau, nāhea parau, stockage, ʻeiaha paʻi e piri mai e piʻi iho te mau vāhi faʻaearaʻa. Teie nei, nā tātou e hiʻo pēnei ananahi i roto i te mau mahana i muri, e aha te mau tītorotororaʻa e ravehia, nō te faʻaʻiteraʻa e aha mau ʻohipa ʻo tei tupu. Tae roa mai i teie taime, ʻaita i pāpū te tumu nō teie ʻati auahi, tei roto rā teie ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi tītorotoro. Terā mai i roto atoʻa i tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻihiʻihi nei e veʻa Tahiti, tei iho ia taʻahiraʻa nō ananahi, nō te pātoʻiraʻa i te mau huru hāmani ʻinoraʻa i niʻa i te taʻata, te parau atoʻa ra o te ICE, hora 8 i te pae poʻipoʻi teie taʻahiraʻa, hora 7 e te ʻāfa rā rātou haʻaputuputu atu i te fare haʻapiʻiraʻa Toʻatā, haʻamata atu ai te taʻahiraʻa i te hora 8, mai te fare haʻapiʻiraʻa Toʻatā haere roa atu i Tarahoʻi, taʻahiraʻa mā te ʻahu atoʻa i te ʻahu ʻuoʻuo, taʻahiraʻa nō ananahi, i roto hoʻi ia te faʻanahoraʻa, manaʻoraʻa atoʻa teie nei ʻati ʻo tei tupu atoʻa i Mahina, te tamaiti ia Manoa, tei taparahi pohe atoʻahia atu. I roto i teie nei faʻanahoraʻa ʻo tā tātou e faʻaroʻo mai te mau manaʻo, mai roto mai ia Teraʻinui Elakoa, te faʻaipoipohia Ombline, i niʻa i te faʻaineineraʻa nō teie faʻanahoraʻa nō ananahi. Teie faʻanahoraʻa nō tātou pāʻatoʻa. Te poroʻi atoʻa ra i muri mai, ʻua ravaʻi terā. E ʻimi pāʻatoʻa tātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te pātoʻi i te mau huru hāmani ʻinoraʻa. Faʻaea tātou i te parau ē, nō terā e terā, terā pū ʻohipa e terā pū ʻohipa te hape. Tuhaʻa tā tātou te mau metua. ʻUa tae i te hōʻē taime e tītauhia tātou ʻia ʻāmui, nō te faʻaʻiteraʻa i tō tātou manaʻo. Terā mai, tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini Stanley, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai, nā pōpō ra tere roa mai i te fenua nei, māuruuru, ʻia ora na i te fārereiraʻa. Teie taʻahiraʻa nā tātou nō ananahi, e tumu parau teie tē ʻūʻana roa atu ra i roto i te oraraʻa o tō tāua nūnaʻa, taparahiraʻa taʻata, te mau tamariʻi, te haʻamataʻuraʻa, parau atoʻa mai o te ICE, terā taʻahiraʻa, faʻaʻiteraʻa i tō tāua nūnaʻa, ʻua ravaʻi. ʻUa ravaʻi mau, hau pāhono atu ia ʻoe, hinaʻaro faʻamāuruuru maitaʻi, nō te mea te ʻorahi tō taʻata tamahine. 9 matahiti tōna ʻaroraʻa te ʻohipa, Vaitoito mā. Vaitoito te tamahine. Mea ʻāvaʻe maʻiri iho nei, nā mai nei pāpā, hinaʻaro faʻatupu hōʻē taʻahiraʻa, tauturu mai, nā turu e tauturu hoʻi, e tauturu hoʻi. Pauroa tō ʻōpū faʻaʻite e tauturu ia ʻoe. Haere, haere rave na te ʻohipa nō te mea, tē ʻūʻana roa ra. ʻAita, ʻua ʻite vau, tō ʻoe huru, ʻaita ʻoe māuruuru, nō te mea, ʻaita ʻoe nuʻu ra i mua. Terā ē, pēnei aʻe ananahi, e māuruuru tō mai ʻōna, ʻohipa tāna e rave ra. Vaitoito. Te tumu ʻoutou i faʻanaho i terā taʻahiraʻa, ʻua ʻite tātou ē, terā ʻati i faʻaruruhia e ʻoutou, e 9 matahiti, tē vai noa ra i roto i te feruriraʻa, i te moʻehia. I te moʻehia, i te moʻehia. E i terā taʻahiraʻa, e ʻere noa nō mātou nō terā, tō mātou pae, ʻoti, ʻua ʻetaʻeta mai mātou, ʻua haere mātou, haere i mua, haere i mua. Teie nei tē faʻaroʻo ra pauroa taʻa. Tē vai ra hōʻē fifi mai terā. ʻAita i maoro iho nei, ʻo Manoa. Taparahi. ʻA pohe roa hia. Nō te aha, ʻaita, nā te tītorotororaʻa e ʻite mai, e aha mau te tumu. Hiʻo na rā ʻoe piti taureʻareʻa ʻāpī roa. E ui ʻāpī teie tei rave te ʻohipa. Teie ʻohipa, teie ʻati. Māuiui te māfatu e te ʻoto tōna metua ʻo tei rave te ʻati. ʻUa ʻite atoʻa ra vau, te ʻati, te māuiui te ʻoto, te metua o teie nā piti tamariʻi i rave te ʻohipa. Te māuiui atoʻa ra, te ʻoto atoʻa ra. Nāhea tātou? Teie, nō teie nō hape, teie tama, e piti ʻōpū fētiʻi tei roto te hepohepo e te māuiui nei. Terā te fā mea nā. Nō te mea te ui ʻāpī, feruri maitaʻi. Pauroa te ʻohipa e fifi nei, ʻaita paʻi tō tātou mau feiā hiʻo noa, pata noa te hōʻoa. ʻAita e haere tauturu. ʻAita. E tāponi noa atu, pata noa te hōʻoa. Māuruuru rātou. ʻAita e haere tauturu. Ia ʻoe, ʻia hiʻo, ʻua taui i roto te huru, tō tātou nūnaʻa, ʻaore rā, te taʻata ʻua huru, ʻua taui tāna huru hiʻoraʻa, ʻia ʻite anaʻe hia i teie mahana mea pūai roa ʻōna i terā mau tahua natirara, tupu anaʻe hōʻē motoraʻa, tere e pataraʻa te hōʻoa e tuʻu atu ai niʻa, e hia ia taʻata te mātaʻitaʻi i te fenua nei, e nā te ao nei. Te reira mau, te mau peu o teie tau, te nuʻuraʻa o te tau, terā e taui ra te huru o te taʻata, ʻaore rā, e teʻoteʻo hoʻi nō te taʻata. I tō mātou haʻapiʻiraʻa. E moto hoʻi, ʻaita rā, e topa anaʻe i raro, ʻoti. Tauturu. Tauturu. ʻAore rā, e tauturu, ʻa tiʻa mai. E tiʻa mai, ʻoti. ʻOti manuia, ʻoti hoʻi ia, faʻaʻore. Teie nei, ʻaita, ʻaita nā vai motoraʻa, ʻia topa ʻoe, e au te manu pātia anaʻe mai iā ʻoe. E au te manu pātia. E pēpē ʻino roa atu. Pēpē ʻino roa atu. Terā, te ʻohipa, teie, parau, te fifi tā tātou e fārerei. Mea rahi atu ā, tāʻu e ʻinoʻino ra tā mātou ʻinoʻino atoʻa ra, te parau tamariʻi ʻāpī haere tāpira. Terā paʻi parauhia harcèlement paʻi nā roto i te reo farāni. Haʻamataʻu, haʻatiʻatiʻahia. Faʻatiʻatiʻahia, faʻaʻinohia. Terā, ʻaita e faʻaea nō roto te haʻapiʻiraʻa, rāua te haʻapiʻiraʻa, haere atoʻa mai rāpae. Haere mai nā niʻa Facebook. ʻIa pata anaʻe mai tāna Facebook, e rā mai. E rā mai, haere mai. Toro. E ʻino roa te, ʻaita te mahina, tei hea roa tō vāhi, tei hea roa te haʻapiʻiraʻa, ʻaita e hinaʻaro hoʻi te haʻapiʻiraʻa, ʻaita. Stanley, uiraʻa hopeʻa roa nāʻu, pāhono poto noa mai ʻoe. E aha tā ʻoutou e tīaʻiraʻa i terā taʻahiraʻa nō ananahi? E aha te poroʻi? Teie poritita, tātou atoʻa ra te nūnaʻa. Ananahi, faʻaroʻo atu ra, tāpiri atoʻa mai te mau feiā. Nō mau feiā faʻatere te fenua. E haere atoʻa mai ra parau haʻapaʻo, haere atoʻa mai parau metua. Te ao nei, hinaʻaro parau metua, e piri mai, haere mai. Faʻaʻite mai tō ʻoto. Hinaʻaro atoʻa vau, parau tamariʻi, tamariʻi. Te uʻi ʻāpī. Tē ʻite mai ra te parau uʻi ʻāpī e, hinaʻaro tātarahapa. ʻĀpeʻe mai na te ananahi. Haere mai na taʻahi paʻi iho tōna ʻoe nā metua. I te tau e māui tā ʻoe e tuʻu ra. Tō mātou tau, e pūai nei te nuʻava. Haere mātou hiʻo te signer paʻi Croix Bleue. E teie nei, ʻaita e roa atu, faʻaroʻo. ʻEa, e fifi terā? Parau e, ʻaita e nuʻa hau te ʻava, ʻaita e nuʻa te rā, te aéroport. ʻAita, Croix Bleue atu. E ʻohie roa. Hōʻē matahiti, piti matahiti. ʻAita e hoa, parau e haere tōte, haere hiʻo na. E, ʻo ʻoe paʻi, e, tō tātou fatu. Māuruuru maitaʻi Stanley, tē tiʻaturi ra vau tē ʻapo mai ra tō tāʻu huiraʻatira i terā poroʻi. Māuruuru te fārereiraʻa ananahi tātou i fārerei. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi, haere mai tātou i niʻa i te oraraʻa poritita atoʻa o tō tātou nei fenua, ʻua pāpū atoʻa te iʻoa o nā taʻata i horo atu ananahi i roto i te tītauraʻa i teie nei tiʻaraʻa peretiteni o te pupu o te ʻĀmuitahiraʻa o te Nūnaʻa Māʻohi, ʻo Gaston Flosse tāne, te tiʻa hoʻi o te faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa i te ʻāvaʻe Tiurai ra, e teie e horo faʻahou nei, te piti o te tiʻa, Bruno Sandras, mono peretiteni, nāna hoʻi i faʻaineine i teie nei rururaʻa e toru ʻāvaʻe te maoro, ananahi teie rururaʻa e tupu atu ai i te fare tūʻaro Makonina, haʻamata i te hora 9 i te pae poʻipoʻi. Haere mai tātou i ʻĀrue i te ʻāua faʻehau, i reira teie nei tāʻatiraʻa piʻihia te RSMA i roto hoʻi te SMA, te pū hoʻi e tauturu ra i te arataʻiraʻa o te feiā ʻāpī, i roto ia i tā rātou mau ʻōpuaraʻa rau atoʻa ra, mā te fānaʻo i te tahi tauturu moni. Fānaʻoraʻa i teie nei pūtē, tītauhia te mau feiā ʻāpī, 18 haere roa i te 25 o te matahiti, nō te fānaʻoraʻa i te reira haʻapāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai, hei manumanu tahi. ʻA maha ʻāvaʻe i teie nei te haʻamauraʻahia i te tāʻatiraʻa SMA i te fenua nei. Faʻataʻataʻahia nō te arataʻi e nō te tauturu i tā tātou feiā ʻāpī, nō tā rātou mau ʻōpuaraʻa. ʻIa faʻaroʻo anaʻe hia te manaʻo o Yann Wong, e haʻamaitaʻi te tāʻatiraʻa SMA i tōna oraraʻa. Depuis que j'ai connu la fondation, là, j'ai plus été aidé. ʻIa ʻite ʻoe auaʻe teie tāʻatiraʻa SMA, ʻua tauturu rahi rātou iāʻu, nō te fafaraʻa iho ā rā i te mau puʻe parau. I te haʻamataraʻa e ʻere atu ai te mea ʻōhie, i teie nei rā, ʻaita tōʻu manaʻo e tapitapi faʻahou ra. Inaha hoʻi, tē arataʻi ra rātou iāʻu i roto i tāʻu nei mau ʻōpuaraʻa, ʻo tāʻu atoʻa ia e nehenehe e tiʻaturi. Comme quoi, être accompagné, ça aide beaucoup. Te vāhi faʻahiahia, te taʻatoʻaraʻa o te feiā ʻāpī tē nehenehe e ani i teie tauturu. Rātou iho ā rā e ʻua naʻehia te fāito matahiti, mai te 18 tae atu i te 25. I te reo o Alexandra Maʻihia, e rāveʻa teie nō te faʻaitoito i te mau taureʻa ʻāpī, e ʻia paʻiuma i niʻa i te mātete o te ʻohipa. I reira mātou e haere mai e tauturu ia rātou i roto i tō rātou nohoraʻa. Parau faʻatiʻa faʻahou pereʻoʻo, te hopeʻa o te faʻanahoraʻa, ʻoia ia te māʻa, te faʻaʻapu. Teie ia nā e maha tuhaʻa i tāpeʻahia mai teie tāʻatiraʻa te SMA. Te vāhi maitaʻi, te mau fenua atoʻa nō te ara moana teie e fānaʻo ra i teie pūtē moni. E te tautoʻoraʻa teie tāʻatiraʻa SMA, ʻia faʻaʻohipa te mau taureʻa ʻāpī i teie moni tauturu nō te faʻatupu i tā rātou nei mau ʻōpuaraʻa. Terā mai nō teie tāʻatiraʻa SMA, pārahi noa tātou i roto i te ʻoire nō ʻĀrue, i roto iho ā ia te pitiraʻa o te taime, ʻua faʻanaho atu te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te hepetoma o te mau mātuatua, nā roto i te aupururaʻa ia rātou mā te faʻanaho atu i te mau faʻanahoraʻa e tano hoʻi i tō rātou fāito matahiti, i roto i te fare o te ʻāua fare, James Norman Hall, rātou i teie matahiti terā mai. Te aupururaʻa i te tino te vāhi e tāpapa rahihia i te mau mātuatua. ʻO nei te tāpūraʻa i te rouru, te pāhere i te firiraʻa, teie te pēniraʻa i te manimani rima, teie vāhi taurumiraʻa i te hōhoʻa mata ʻaore rā te ʻāvae. Mea varavara roa ʻino. Terā mau ʻohipa mai te tupu nā mai terā, fārerei i reira paʻi e rau mea, e rau mea. Pauroa te matahiti, e haʻamanaʻo mai hoʻi ʻōna ia mātou teie ʻohipa taurumi, e faʻanehenehe, hāmani te, tāpū te rouru, faʻanehenehe paʻi ia mātou. Mau manihini ʻatuʻatuhia i te mau piahi nō ʻAtima, rātou e tītau nei teie mau tōroʻa. Tā mātou ʻohipa, tāpūraʻa rouru nā te mau mātuatua, pēni tāna rimarima. E, ʻua here roa vau. Mea ʻoaʻoa e terā mea mau mātuatua i teie nei, ʻua here roa vau ia rātou. I te roaraʻa o te hepetoma rātou i roto i te ʻāua o te fare nō James Norman Hall. Pinepine te mau mātuatua i te parauraʻa mai ē, mātou, i roto i tō mātou ʻutuāfare, i roto i te roaraʻa o te mahana, mātou anaʻe. ʻUa haere te mau tamariʻi i te ʻohipa, i te haʻapiʻiraʻa, tano i teie mahana, fārerei mātou i tō mātou hoa i terā ra tau. E nehenehe atoʻa mātou e hōroʻa atoʻa i tō mātou ʻite. I te mahana piti, mahana mātāmua nō ʻĀtopa, mahana ia nō te feiā paʻari nā te ao nei i Papeari hōʻē pupu, te piti i te mahana maha i Pīraʻe, nō tā rātou ia tāmāʻaraʻa. Nō te mau mātuatua e pārahi ra i te fare, nā te tāvana ia e tere roa atu e fārerei rātou. I ʻō atoʻa mai tātou i te parau o te tūʻaro teie ʻāruʻe o te motoraʻa ananahi pō i te tahua Fatauʻa, fare Fatauʻa, mai roto mai teie tāʻatiraʻa Tinitai Boxing Club, faʻatupuhia nō tā rātou hoʻi ia ʻāruʻe, 30 tiʻahapa rahiraʻa mau ʻāruʻe, mau faʻanahoraʻa motoraʻa, tei tāpaʻohia. Haʻapāpūraʻa huru atu Juliano Tautu, Désiré Teivao. ʻA piti ʻāvaʻe tō teie mau māʻona nō te tāʻatiraʻa Tinitai Boxing faʻaineineraʻa ia rātou. Inaha, nā rātou e ʻiriti i te tataʻuraʻa moto e tupu ā mahana maʻa i Fatauʻa. ʻA hiʻo noa mai, e mea pāpū te mau faʻaineineraʻa. On fait un petit footing autour. Après, on entre au milieu pour faire notre shadow boxing. E horohoro mātou nā mua, muri mai e tiʻa mātou i rōpū nō te shadow boxing, i muri mai tē vai ra te sprint, hou mātou e haere ai e motomoto i niʻa i te pūtē, e nā te faʻaʻetaʻetaraʻa tino e faʻahope. Et après, on va faire le physique et étirement, et après, c'est la fin. Muri mai, te mau taureʻareʻa huru paʻari tē paʻema atu i niʻa i te tahua, rahi te mau faʻatureraʻa e faʻaʻohipahia, e i roto i te mau huru tataʻuraʻa, e tītau-atoʻa-hia ana te mau māʻona nō te ara mai, tō te fenua Taratoni ānei, ʻaore rā tō Niu Terani, nō te fafā e tei hea roa te faito o tō tātou mau māʻona. Terā rā nō teie matahiti, ʻaita e māʻona nō rāpae mai. En local, on a tout ce qu'il faut, quoi, hein. E rave rahi ʻaito i ō tātou, parau mau e mea faufaʻa ʻia faʻahaere mai te mau ʻaito nō rāpae, nō te hiʻo te faito o tō tātou mau māʻona, nō te mea maitaʻi te faito o te mau māʻona nō Taratoni, tē ʻitehia ra i roto i te MMA, e mea faʻaineine maitaʻi tō Taratoni moto. Tātou atoʻa ʻua ineine nō te moto tai, nō reira tiʻaturi noa tātou i niʻa ia tātou iho. Nō teie mahana maʻa, tē vai ra hoʻi te faito e teitei riʻi, mai te mea amateur, parauhia amateur, Nō te faʻaineineraʻa ia te māʻona nō Mototū te mau matahiti e haere mai nei, i rāpae te fenua. I roto i te tāʻatiraʻa Tinitai Boxing nō Tīpaeruʻi, tē vai ra ʻo Heimana Tua Teinauri, 17 noa o tōna matahiti, 2 matahiti ʻoia i roto i te tūʻaro Muay Thai, e ʻaita ʻoia i pau aʻenei. Noa atu rā te reira, tū tāperepere iho ā te manaʻo ʻia paʻima anaʻe i niʻa i te tahua. Je vais pas dire que j'ai pas peur. On a tous peur avant un fight, on est tous stressés et angoissés. Eʻita vau e parau ē ʻaita vau e mataʻu, ʻoia, mataʻu iho ā ia ʻia paʻima anaʻe i niʻa i te tahua, ʻaita rā e fifi, e haere au i ʻō nō te faʻaʻite i te mau ʻohipa o tāʻu i ʻapo mai, te taime faʻaineineraʻa. On verra si ça a payé, quoi. Nō reira, hōmā mai te peu ʻaita ʻoutou e taʻeharehia ā mahana māʻa, tāpapa atu i Fautaua e te reira, nō te faʻaitoitoraʻa ia i te mau māʻona nō te tāʻatiraʻa Tinitai Boxing, haʻamata te mau motoraʻa i te hora 2 i te taharaʻa mahana. Terā mai, e nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa roto maʻa te miti, tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai Davidson Bennett, poroʻi, maitaʻi tātou pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.